Царды цыбыр мгъуыдмӕ дӕр иуӕй-иу адӕймӕгтӕн уыйбӕрц бантысы бакӕнын, ӕмӕ ӕнусты фӕстӕ дӕр сӕ архайд иртасинаг фӕвӕййы. Ахӕм стыр гоймӕгтӕ адӕмы зӕрдӕты егъау фӕд ныууадзынц. Дӕргъвӕтин азты фӕстӕ дӕр сӕ ном фехъусгӕйӕ цӕстыты раз сыстынц историон цаутӕ. Ӕдзухдӕр йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн чи архайдта, уыцы хъомысджын адӕймӕгтӕй сӕ иу уыд Гаглойты Рутен. Рутен мӕнӕн хӕстӕг у. Мӕ моды мӕ Рутен сты хӕрз дыууӕ ӕмхӕрӕфырты. Мӕ мӕ моды мод чи уыдис, уый нӕ сюры сордизоы. Мӕ мыл афтӕ ӕрталдзы сыдӕй сбарӕн мӕхи зонынхъом куы фӕдӕн, иууылдӕр сауты сыдис. Мӕн иу хатт афтӕ журдзӕн: Бабу, иннӕ адӕмӕн дӕргъдзон. Етты куы скӕнын байдайынц дзаумӕтты, уӕд зӕгъын ды иуыл сӕмӕн сӕ сау пысулты. Мӕм ӕрбадын кодта Натъа хуындис Джиотӕй, мургойаг сылгоймаг. Мӕ мын афтӕ журы, мӕ мын сӕ райдыдта журын: Хъӕбул, мӕнӕн дам ахӕм хойы лӕппу уыдис, мӕн йӕ ном журын дӕр йӕ бон нӕ уыди, нахуыр сылгоймаг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, инженер, инженер дам уыдис, инженер. Мӕ-иу мын райдыдта журын, куыд уыдис, уыдысты йӕ хабӕрттӕ. Ну, лӕмбынӕг сӕ кӕй зӕгъын, иннӕ зыдта, фӕлӕ иуылдӕр зыдтой, диссаджы лӕг уыдис, уый ахӕм уыдис, имӕ нӕ фӕндӕгтӕ рыстысты, йе нгуырсы куыд ӕрцахстой, сӕхӕдӕг дӕр ссӕзӕм азты мидӕг лӕгъд баййӕфтой. Мӕ бабушка, мӕ мад дӕр къухты цӕ хастой, ӕндӕр хус хъуыддӕгтӕ-иу мын зыдтой, мӕ ӕртхъазыдӕй фактически вишпорозын сыдӕй тызас хъуыддӕгтӕ уже райдыдтон мӕхимӕ, ну, мӕ хъуыдыйы мидӕг сӕ дардтон. Уый фӕстӕ кӕй хъӕуы Рутены хъуыддӕгтӕ лӕмбынӕгдӕр базыдтон. Ирыстоны бирӕ рӕсугъд адӕм ис, стыр адӕм бирӕ ис, къуырыхон адӕм бирӕ уыдис. Мах ӕрмӕст Къостайыл ма сисӕм Абайты Васойы ма иннӕт кой ма кӕнӕм, фӕлӕ чи Рутенӕн уӕлдай стыр бынат ир ма ахъуыды кӕнӕм. Хосы фӕндагыл Рутен адӕмы хӕйбӕрц фӕрынчын кодта, хос идея. Ӕмӕ стӕй уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтой тох кӕнын, уый размӕ дӕр тох кодтой, афтӕ нӕ журын аскъуыддагыл. Ортӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы середы ӕмбисы дӕр уже хос фарстатӕ вӕрдтой бирӕ чидӕртӕ. Зыдтой йӕ. Мӕ Рутен та сӕмӕн хъуыды кодта чыгӕн, Рутенӕн йӕ кӕстӕр ӕфсымӕры меньшевиктӕ мардтой. Стӕй йӕхицӕн стӕ кодтой ус хъуыддӕгтӕ хорз ӕмӕ Рутен ӕмбӕрста, махӕн ас адӕмимӕ баззайӕн нал и. Мӕнӕ фӕндаг куы нӕ уа, йӕ рӕстӕджы куы вӕрдтой ашы Ирыстоны баиудзинад тыххӕй Сталин афтӕ загъта, ма мӕ се хсӕн дыууӕ республикӕйӕн нӕй фӕндаг ома, ӕмӕ сӕ куыд иу кӕнын кӕнут, ӕндӕра Такоты Симон дӕр бирӕ чидӕр Жаттиаты Александр та ашы фарста рагӕй ӕвӕрдтой. Иугӕр цӕвиттон хицауад куы фидар ис, уӕд. Ӕмӕ йӕ Рутен аскъуыддаг, нӕ ӕмӕ ма йыл хем афтӕ хъуыды кӕнӕм, йӕ ныссауид ниуӕг, куы нӕ нын уыдаид хосфӕндаг, нӕдӕр махасрон уыдаиккам, нӕдӕр нын республикӕ уыдаид, нӕдӕр ӕндӕр улху хъуыдыгӕнӕг дӕр нӕй. Мӕнӕ ус хъуыддӕгтӕ партизанский хӕст кодтаиккам, мӕсдӕр хӕст кодтаиккам, уыдон аргъау хъуыддӕгтӕ сты. Мӕ уый тыххӕй хай у зынохӕм ныхасдзӕгджынӕн. Васо саргъ кодта, уый махӕн мӕнӕ баззадис чингуыты мидӕг дӕр коми аргълӕг уыдис Рутен, уый Васо ныффыста. Васойы фыццаг хатт ӕз ракодтон мӕнӕ хас фӕндагыл. Уӕд ӕз райком партийы куыстон, ӕмӕ мӕм Сыбырты Людвиг ӕрбазырдта, зӕгъгӕ, Васо ӕрсыди Зӕрчхъӕумӕ ме фӕнды Хуссармӕ. Гӕнӕн ис, фадӕттӕн ис, уӕд зӕгъгӕ, куы ныццӕуис. Мӕ райисполком машинӕйыл астӕн фӕзырдтон, Кутулити нал уыдис, уӕд райисполкомы хицау Джуд Волик нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ йӕ шофер Джуты Виталик, чи зоны, мӕ нӕ кӕса, уӕд ус хъуыддӕгтӕ. Ме ракодтам ос фӕндагыл. Мӕнӕн бирӕ стыр хъуыддӕгтӕ фӕзырдта. Райсом раджы рацыдыстӕм, мӕ цонг изӕрмӕ не рхӕццыстӕм Цхинвалмӕ. Ме сӕмӕ журын дзӕбӕх фембӕлдтӕ йын сарӕзтон, Алагиры дӕр сымбӕлдысты уӕртӕ Ныхасы Уастырджи Шурстӕй, уый фӕстӕ йын рукъы кусӕрттӕ ракодтам, уым фӕбадтыстӕм, хасы хъуыддӕгтӕ ныффӕзырдта, фӕлӕ мын стӕй рукъ афтӕ журы: Хъазбег фӕндагыл дам куы сӕмӕдтам имӕ Рутены хӕзары шур бауром. Мӕ рцыдыстӕм ӕмӕ машинӕ баурӕдтам. Иронӕй бирӕтӕ нӕ зонынц, Рутенӕн йӕ хӕзар Рутен йӕхӕдӕг Сидӕны хъӕуы райгуырдис, бӕрзонддӕр уый Гаглойты хъӕу. Фӕлӕ Онелмӕ стӕй лыгъди мӕ уым хӕзар сарӕзта. Ӕмӕ абон дӕр ус хӕжар зыны. Фӕстӕдӕр йӕ кой скӕнджынӕн. Мӕ машинӕ афтӕ баурӕдта ӕмӕ мидӕмӕ нӕ базылдыстӕм ӕмӕ мын афтӕ журы, Хъазбег Хашы хӕжарыдамы Рутенимӕ цалдӕр хатты фембӕлдтӕн. Уӕд ын дӕргъдзон диссерынӕй мӕнӕ Кокойты Эдуарды рӕстӕджы нӕуӕгӕй сарӕзтой музей аразынмӕ схъавыдысты, абон дӕр нырма уый не рцыдис. Мӕ мын бирӕ стӕртӕ фӕзырдта. Сӕвиттон, Васо уӕд ӕрсыдис иу рӕстӕджы фолклор тымбыл кӕнынмӕ ӕмӕ Мӕргъитӕй Иликъо уыдис, Бадзыгатӕм ссардис, Тлийы. Ӕмӕ уырдӕм ацыдысты мӕ цалдӕр бон дӕр ӕмӕ мӕнджы ахӕм диссаг, уымӕн дам йӕ сӕстӕм куы кастаис, йӕ хъуыды дӕр иууылдӕр дам уыдысты ирон адӕмы тыххӕй, мӕнӕ афтӕ саразын хъӕуы, мӕнӕ афтӕ саразын хъӕуы. Мӕ Васо йӕхӕдӕг сӕвиттон иста. Рутенджы 12 азы хистӕр уыди, нӕуидӕр. Васойы ныхӕстӕм гӕсгӕ джы бирӕ сӕвиттон иста. Уый фӕстӕ ма ноджыдӕр иу сӕлдзӕгъон уый дӕр, значит, фембӕлд саразын кодтон Васойӕн сӕрджытимӕ. Мӕ Сыбырты Людвиг ӕрбаласта, уӕд райком партийы куыстон, мӕхи Волгайыл ӕрбакодта, машинӕйыл хӕдтулгӕйыл ӕрбакодта. Мӕ фыццаг бахызтысты ӕз мӕ кусӕн кабинетмӕ. Мӕ мӕ кусӕн кабинет афтӕ фӕлыст уыдис музейы хуызӕн сӕгӕй дӕр тыххӕй Сыбырты Людвиг йӕ чиныгы дӕр фыссы йӕ фембӕлдтӕ Васоимӕ. Мӕ мӕ кабинет уыдис дыууӕ стыр портреты Къостайӕн ӕмӕ Васойӕн. Санахъоты Валерий мын ӕй сарӕзта йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Кӕмдӕр 60 сантиметрмӕ, 40 сантиметры стыр портрет. Мӕ мын бынӕй та рамкъайы мидӕг нӕуӕг кусӕг уыдтӕн ӕмӕ джы политбюройы уӕнгтӕ иу уыдысты, ахӕм рамкъатӕ уыдысты. Мӕ ӕз политбюройӕтты мӕ ирон разагъды лӕгты къамтӕ бакодтон. Ӕмӕ цӕм фӕкомкоммӕ ис Васо йӕхи, йӕхион дӕр мӕ Людвиг афарста, айдам культурон агдон у ома. Мӕ недавтӕ журы Людвиг нӕ, ай ома партийы агъуыст у, райком партийы агъуыст у. Мӕ йӕ сӕр батылдтон, зӕгъгӕ, ахӕм таджы куыд уарзын, ахӕм диссагӕн фӕзынди, фӕлӕ мын загъта Рутены тыххӕй. Сыстади, башыди мӕ сӕм ракастон бирӕ чидӕртӕ Джиоты Пора, Рутен, ну, Беззаты Чермен, бирӕ чидӕртӕ уыдис. Мӕ мын афтӕ журы, Куыд дам дӕм кӕсын, афтӕмӕй дам ома скъуыддӕгтыл кусыс ӕмӕ дам мӕн ӕхсызгон у, фӕлӕ дам дын ӕз хъуамӕ зӕгъон, хуыздӕр дам ӕй кӕддын-гӕнӕн ис, уӕд Рутен дам ахӕм лӕг уыдис, Рутен дам хибӕрц сарӕзта ӕмӕ дам мӕ нывы бӕсты дам уыщон Рутенӕн куы саразын кӕнис, ӕмӕ дам кӕд афтӕ хъуыды кӕныс, уӕд дам фӕлтау мӕ уын та бакӕн Рутены. Ну, уыдон гыццылдӕр уыдысты. Уыд ахӕм стыр аргъ ын кодта, ӕмӕ уый чысыл хъуыддаг нӕу. Рутен лӕгъз фӕндӕгтыл никуы рацыд. Ӕдзухдӕр уыд йӕ адӕмы бартыл тохгӕнӕг. Фӕлӕ царды тымыгътӕн никуы бакуымдта фӕтасын. Иугӕр Гуырдзыстонӕн сӕ бон Рутены архайды руромын нӕ бацис, уӕд та сфӕнд кодтой йӕ фесафыныл. Фӕлӕ та сын уый дӕр нӕ рауад. Рутеныл фыст бирӕ ссыдис. Хъыгагӕн, мӕнӕ социалон хызӕджы мидӕг ӕз фарстатӕ куы систон тъунелы фарстатӕ, мӕн бирӕ чидӕрты телефонтӕ зыдтам, цы базонӕм, Цӕгат Ирыстоны ӕлдайдӕр кӕм сӕ бакӕсӕм. Рутеныл фыццаг Олимӕ ацы транскамыл Куртиаты Леуан дзӕбӕх стыр чиныг рауагъта. Мӕчтӕн бирӕ ӕрмӕджытӕ ис, куыд уыдис уыцы хъуыддӕгтӕ, куыд уыдысты, уыдон. Дыууӕ минӕмӕ азы рацыдис ӕмӕ дзӕбӕх чиныг у, мӕчтӕн бирӕ ӕрмӕджытӕ ис. Бирӕ дзы фыссы Рутены тыххӕй дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр куыд сарӕзтой ацы фӕндаг Транскаммӕ. Бигъуылаты Ирӕйӕ сӕрӕмон бирӕ ӕртӕзонадон институты мидӕг кусы ӕмӕ ӕртӕ чиныгы рауагъта. Мӕнмӕ джы ӕртӕ ис, чи зоны ма фылдӕр дӕр рауагъта. Мӕ йӕм куыд фылдӕр ӕрмӕджытӕ ӕфтыдис, афтӕ хъӕздыгдӕр кодта, йӕ 100 азмӕ дӕр рауагъта. Мӕ мӕнӕ фӕстаг чиныг 2021 азы рацыдис, мӕ тынг бирӕ хорз ӕрмӕджытӕ ис, мӕ кӕй фӕнды Рутен тыххӕй бакӕсын, уый ӕвӕццӕгӕн ацы ӕрмӕджыты ссардзӕнис. Ерын ма уын зӕгъон Рутенӕн горӕты йӕ кӕстӕр сордис. Йӕ кӕстӕры кӕстӕртӕ йын иуылдӕр ӕсрӕссӕрӕн йӕ бинонты хӕм дыууӕ ныхасзӕгъон. Рутенӕн уыдис заманайы хорз адӕймаг, йӕ сӕрдӕмбал Схуырботӕй Надя, уӕртӕ сачъриаг чъырсузӕны сордис, уырдыгӕй Никъораты хӕзарвӕндагӕй Схуырбиан ӕмӕ уыдис заманайы дзӕбӕх адӕймаг. 18 азы ӕрмӕстдӕр фӕсардысты Рутенимӕ. Ӕмӕ Бутазыл цалдӕрмӕ сырды йӕ фыртыл ном дӕр Рутен йӕхӕдӕг сӕвӕрдта. Бутазы та, ӕвӕццӕгӕн, горӕт алчидӕр зыдта. Мамсуровы ӕнгӕл сырди сыхсӕм хӕжыры. Мӕ мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы инженер уыдис нӕуи, уӕртӕ ӕлхынцъы куыста связы. Фӕлӕ уый Ахӕм къухджын лӕппу уыди, цымӕ хӕсты рӕстӕджы уый мигӕнӕн, сос мигӕнӕн фӕчорста, ме фӕсивӕд сос ссыдысты, ӕвӕццӕгӕн, уый уыдонӕн банымайӕн дӕр нӕй. Стыр хъыгагӕн, Бутазӕн йӕхи цыппор кӕстӕр росыди, дыууӕ чызгы, дыууӕ фырты. Стыр хъыгагӕн, йӕ хистӕр лӕппу чи уыдис, Рутен, уымӕн сӕрӕн нӕ бантысти, йӕ сӕрӕн ис фӕзындис, ме 2 013 азы мӕнмӕ гӕсгӕ хойад фӕзиан ис. Уыди стыр трагедия, Рутен ном дӕр ихаста. Ӕмӕ уый фӕстӕ Бутаз йӕхӕдӕг дӕр нал ссарӕн ис, 2016 азы Бутаз дӕр йӕ сӕрдӕй ахицӕн ис. Уыд ахӕм уыдысты нын ис кӕстӕры кӕстӕртӕ. Бутазӕн баззадис сӕрдынбол Къӕбултӕй Аза, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕви дӕр афтӕ мӕнӕ йӕ кӕстӕртимӕ сӕрӕн сасран, сӕ кӕстӕры кӕстӕртимӕ. Надя йӕхӕдӕг фӕзиани 2003 азы. Мӕхи бавӕрын кодта Уанелы. Сӕмӕн Уанелы. Уанелы ис Рутенӕн йӕ зӕххы хай. Рутены ӕртын ӕхсӕвӕзӕм ӕртын ӕвдӕм азы куы рцахстой мӕ куы фехстой, уӕд уыдонӕн сӕ мӕрдты нӕ дӕттой. Мӕ Рутенӕн йӕ мард кӕм ис, уый ничи зоны. Фӕлӕ йын йӕ зӕххы хай ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сарӕзтой Уанелы, ӕмӕ йын цырт дӕр исаста уӕлӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕ чидӕртӕ зоны. Ӕмӕ Надя йӕ нӕхибӕрз уарзон ахаст хаста Рутенмӕ, ма афтӕ журы, уӕддӕр, дам, Рутен уырдыгон уыдис, мӕ, дам, мын усы зӕхх адджындӕр уыджинис мӕ усран йӕ цырт кӕм ис, уым Надя йӕхи баныгӕнын кодта. Рутены цардвӕндаг тынг гуырахстджын ӕмӕ цымыдисон уыд. Йӕ арфӕйаг архайд та уӕд сӕуӕхсиды ферттывдау. Ирыстоны дыууӕ хай иугӕнӕг фӕндаджы арӕзтадыл дзырд рагӕй цыд, ӕмӕ Гуырдзыстон фӕндаджы проект фехалыныл архайдтой зӕрдийӕ. Зындзинӕдтӕм ӕнӕ кӕсгӕйӕ, Рутен хорз ӕмбӕрста, дзырд Ирыстоны сомбоны хъысмӕтыл кӕй цыд, уый. Фӕлӕ нӕ фӕтасыд ирон адӕмы сӕрхъызой. Ирон ӕз ӕмбарын ацы фарстатыл сӕмӕн схаудис мӕ рутины тыххӕй сӕмӕн фӕзырдтой мӕнмӕ дӕр телеуынадзӕгӕн цалдӕр ныхас зӕгъут. Мӕнӕ ацы ноябры мӕйы Цӕгат Ирыстоны къухдариуӕггӕнӕг уыдис Хъӕбӕлотӕй Билар Къабалоевмӕ Хурсы хӕсти сӕдӕдзы. Ӕмӕ уыдис комисси арӕзт ӕрцыдис ӕмӕ фӕндон рахастой, цӕмӕйдӕриддӕр тъунел сӕвӕрой Хъӕбӕлоты Билары ном. Хосы фарстатӕ мӕнмӕ резо телефонӕй режиссер мӕм афтӕ журабо мӕнӕ ма дам интернеты фенстӕдам уыдис. Мӕ хос фарста райдыдтам мах ахуыр кӕнын. Мӕнӕ стыр мӕмӕ тынг хъыг фӕзындис. Ау, ӕз ӕй зонын. Ӕз ӕрмӕст ахуыр кодтон мӕхӕдӕг дӕр. Мӕ Билар дӕр кӕй баххуыс кодта усфӕндаг, ууыл ныхас кӕнӕн дӕр нӕй. Фӕлӕ рутины разӕй куыд хъуамӕ сӕвӕрдтаиккой уыдон, стӕй бафӕрсыны аккаг нӕ уыдыстӕм. Ӕз нӕ куы зӕгъон, ӕз куы базыдтон, ӕддӕдӕр сты Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджыты нӕ бафӕрсгӕ ахӕм фӕндӕттӕ теле уже фӕзындис, уым сылдӕр комиссия арӕзт ӕрцыдис, йӕ юбилейон комиссия мӕнӕ, уӕд мӕнӕн тынг хъыг уыдис. Фыццаг ул уый тыххӕй, ӕмӕ уый алыран дӕр бӕрӕгимӕ ныхасран дӕр ис Тъунел ис Хуссар Ирыстоны территорийыл. Уымӕн йӕ арӕнтӕ цалдӕр метры сты Цӕгат Ирыстоны портал кӕм ис, уымӕй фылдӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй ма бафӕрсай, афтӕмӕй ахӕм фӕндон рахӕссай, уый мӕнмӕ тынг раст нӕ фӕкастис. Ӕз систон, мӕ резоимӕ мах ныффыстам иу ныстуан, значит, обращение Цӕгат ӕмӕ Хуссары къухдариуӕггӕнджытӕм. Мӕнӕ ис Мӕ стӕй депутаттӕ иу дыууадӕсӕй рывӕрдтам нӕ къухтӕ ӕмӕ арвыстам. Значит, цасдӕр кӕй хъӕуы Бибылты Анатолимӕ, уымӕн ӕмӕ тъунел ноджыдӕр ма журын ис Хуссар Ирыстоны территорийыл, стӕй Битарты Вячеславмӕ, дыууӕ парламенты сӕрдармӕ, мӕ стыр ныхас сӕрдар Кучиты Русланмӕ. Мах нӕ хъуыды загътам, чи ӕрфыста, уыдон дӕр ӕвзарджынӕн. Ӕрфыстой Зымӕ Резойӕ дарддӕр Джиоты Мурат, Кокойты Гена, Плиты Алымбег, Дзиццойты Юра, Кокойты Тарзан, Тыджыты Айлар, Битеты Хъамболат, Абайты Зара, Дмитрий Медойты, Гобозты Вячеслав, Уалыты Роза ӕмӕ Тыбылты Тотыраз. Депутаттӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, бирӕ фылдӕр сты, фӕлӕ мӕ къухыджы чи фӕсис уыцы рӕстӕджы, уыдонӕн ӕрфыссын кодтон. Сӕйраг уый уыдтӕм алчидӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕрфыстай ууыл ныхасгӕнӕн дӕр нӕй. Цы ма зӕгъын фӕнды, зонут куыд алчидӕр, алцӕмӕн дӕр ис Йӕхи бынат. Ерын фӕзынди стӕй фӕстӕ. Афтӕ ӕнхъӕлут цъус уыдысты. Кӕлдӕр сымбӕлджын мӕн афтӕ. Леви зоныс мӕнӕн мӕ фыды фыд айгӕрдын кодта хӕусы тъунел. Уый ныффыста Москвамӕ мӕ стӕй ахӕм, ахӕм цыдӕртӕ цӕйбӕрц фембӕлдтӕн. Иу таджы Мӕскуыйы ис нӕ къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ уым прессы мӕнӕ хъуыддӕгтӕ куы райдыдтой, уӕд журынмӕ уый дӕр йӕхиуыл, йӕхиуыл ӕй бары. Ӕз ӕй саразын кодтон. Ӕз ӕй комкоммӕ зӕгъон, уӕд райком партийы уыдтӕн, вдай ӕхсӕзӕм азы райдыдтой астъунел. Ӕмӕ иу махмӕ дӕр фӕзырдтой, чидӕр фарстатӕ уыдис, штабтӕ куы уыдис, уый мӕ цалдӕр хатты Гасситы Знауыр дӕр федтон. Мӕ Знауырӕй никуы фехъуыстон, мӕ искуы афтӕ загътаид, зӕгъгӕ, тъунел саразын кодтон. Штабы уыдтӕ Цӕгат Ирыстонӕй таджы уыдис Челдитӕй Владимир, мӕ гӕсгӕ йӕ ном афтӕ уыди, дыккаг секретарь уыдис. Ну, йӕ хъуыддаг та уыдис афтӕ, тъунелы арӕзтадӕн. Къучев ракодтон, кӕддӕр мӕнӕ легендарон капитаны Жаумӕ улӕфынмӕ дыууӕ азы размӕ куы амардис, 205-ӕм авӕрд 203-ӕм азы. Мӕ зӕгъын, цалдӕр боны баулӕф Жаумӕ ракодтон, мӕ тъунелы куы бахызтыстӕм, мӕ тас хъуыддагыл райдыдта журы, мӕ мын афтӕ журы. Знон, дам, Билармӕ бацыдтӕн Хъӕбӕлоты. Ну, чан ӕмбӕлттӕ уыдысты кӕрӕдзимӕ мӕ мын разырдта, мӕ зӕрдӕ дам фӕрыстис тынг йӕ уавӕртӕй, стӕй дам тынг хъаст кодта, бынтондӕр мӕ ничи нӕ хъуыды кӕны, ныууагътой мӕ рохуаты стӕртӕ, фӕлӕ дам тъунелы кой, тъунелы куы ӕрбахызтысты ӕмӕ тасы ныхасиад райдта, мӕ дам тъунелы кой афтӕ скодта, зӕгъгӕ, дам нӕ мӕнӕ нӕ номзыд инӕлар Плити Иссӕ кӕддӕр сдзырдта, мӕ мын загъта афтӕ, мӕнӕ тагъд Политбюромӕ мах ныффыстам, значит, Ростовы округы сӕйраг командӕгӕнӕг уыдис Плити Иссӕ зонут ӕй уый, ӕхсайӕм азты, фӕндзайӕм азты. Мӕ, дам, уымӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд, дам, нӕ уымӕ Техусы къухдар хъӕвджын ис, мӕ дыууӕ ныхасы дӕр хъуамӕ зӕгъай. Хӕуи Биларӕн йӕхи ныхӕстӕ Къучиев сӕ куыд зыдта, афтӕ. Мӕ дам мӕнӕн мӕ бон ссыдис, уый дам ӕз дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс кодтон. Ерын баххуыс кодта, фӕлӕ мӕнӕ Хосырон Куртеты, Куртеты Леонӕн ис ам ис ӕрмӕджытӕ, хорз хъуыддӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны йӕ размӕ уыдис Акъацаты Владимир. Ӕмӕ куыд фыста Хрущевмӕ йӕ писмотӕ цӕмӕйдӕриддӕр ацы фӕндаг айгӕрд, уыдон иууылдӕр Хосыронмӕ хуырысты. Фӕстӕдӕр Раст у, Хъӕбӕлаты Билар дӕр фембӕлдис Хрущевимӕ дӕр ӕмӕ Брежневимӕ дӕр хосфӕндагы тыххӕй, фӕлӕ уӕдмӕ хосы хъуыддаг райдыдтой аразын. Фӕндзайӕм азты кӕрон райдыдтой Билар та хсай фыццӕгӕм азы ссис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй, стӕй фыццӕгӕм азы хъуыддӕгтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ирон адӕмӕй рох не сты. Ӕмӕ хъыг уыдаид, стыр хъыг уыдаид, мӕнӕ хос хъуыддаг афтӕ куы сарӕзтаиккой ӕмӕ Билары номыл куы сӕвӕрдтой, уӕд. Фӕлӕ стӕй мах фыстӕджытӕ куы ныффыстам, стӕй социалон сетты мидӕг стыр рацыдис бӕсӕвзинӕдтӕ, нӕ 5% иууылдӕр сырдтой нӕ афтӕ. Ӕрмӕстдӕр рутин, ӕрмӕстдӕр рутинон номыл хъуамӕ ӕрцӕуа, кӕд лӕвӕрӕм тъунелӕн, уӕд. Уымӕн ма бирӕ чидӕртӕ стӕй фыццӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны мидӕг цы хъуыддӕгтӕ ӕрцыдис. Мӕ ирон адӕмӕн стӕй Одинцов кӕй фӕрсы ӕрцыдис уыцы властмӕ, уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр махӕй рох не сты. Бирӕ чидӕртӕ, в том числе мӕнӕ Ентелинонмӕ бирӕ чидӕртӕ сыдис, мӕ-иу мын зырдтой афтӕ Хъазбег, ӕз йӕ уым студент уыдтӕн, мӕнӕн стӕ кодтой, мӕ куыд кодтой. Стӕй ирон адӕймагӕн Одинцов рӕстӕджы уӕлӕмӕ сыбыртт кӕнын бор нӕ уыдис, мӕ уыдон кӕй тыххӕй уыдысты. Сӕм ӕрвыст ӕрцыдис Монголимӕ, сӕмӕн ссыдис ист Усрон. Сӕмӕн байзагис сисӕм фабрикаджы уыдис Хъазбеджы мӕ мӕхънул лӕгӕттӕ мӕ ус загъта Октябрьский херын кӕй кой кӕныс мӕ мӕхълӕттӕ иуыл сӕ кой хӕудон кӕм кӕсы рӕстӕджыты байзагысты уыдон дӕр рох не сты ирон адӕмӕй. Фӕлӕ мах ус хъуыддӕгтӕм ницы нӕ журӕм, ноджыдӕр ма зӕгъын хъӕуы, уый, фӕлӕ йыл Рутен та ӕртын ӕвдӕм азы йӕ сӕрд радта, йӕ сӕрд. Мӕнӕ сы фыссы уый тыххӕй гуырдзиаг газет. Кӕсут ма мӕнӕ ис бакӕсун. Дыууӕ намазы иугӕр советтон адӕм советтон хицауад куы лӕууыдис, нӕ Рутен бавнӕлдта уӕхскуӕзӕй, ӕрбаласта динамит, ӕхсӕрдӕстон ӕрмӕст Батумӕй ӕрбаласта динамиттӕ. Стӕй кусӕн мигӕнӕнтӕ ме бавнӕлдтой ӕмӕ лӕгдыхӕй кодтой. Ой, раст у, ӕндӕр ӕртылыдис уӕд йӕ проект, уӕртӕ мах ӕфсӕгыл аразынмӕ хъавыдысты фыццаг спорпроект арӕзт ӕрцыдис Рутенӕн. Уыдон иуылдӕр Надя бамбӕхста, иугӕр ӕртын ӕвдӕм азы куы басыдысты, мӕ куы ракодтой, уый Берияйы тыххӕй ӕрцыдис. Мӕ хъуыддаг та уыдис афтӕ, ӕмӕ Рутен къорд сарӕзта. Къорто, уый диссаджы къорто уыдис. Мӕнӕ гыццыл сӕвгӕдон дӕр ис уыцы къортойы мидӕг. Мӕ хъыгагӕн стӕй зонадон институт ӕй уыцы къорто мӕнӕ хӕрзрӕджы фесӕфтис. Мӕ бофӕрсӕг дӕр сӕ нӕй, аламо, куыд фесӕфтис зонадон институтӕй ахӕм къорто нысайнаг кӕмӕн ис, ахӕм стыр нысайнаг кӕмӕн ис, уый. Ӕмӕ иугӕр къортойы куы суперзылд кодтой Мӕскуыйы, уӕд бирӕтӕ фыссынц сӕ мысинӕгты мидӕг, уодели мидӕг, стӕй уый тыххӕй куывд скодтой, ӕрсыдысты Цӕгат Ирыстонӕй дӕр бирӕ адӕм ӕрсыдис ӕмӕ уымӕн мӕнӕ афтӕ нӕ хъуыддӕгтӕ. Уӕд Рутен ӕрсыдис мӕ экологи фӕндис ӕмӕ бирӕйӕн ацы хорз хъуыддаг зӕгъа. Уыдон та сӕ удхӕссӕг уыдтой хъуыддӕгтӕй. Уыдонӕй иууылдӕр зыдтой, что сфӕндаг Калуга, уӕд дыууӕ Ирыстонӕн нӕ баиу кӕнгӕ нӕй йӕ сомбон хъӕумӕ ссӕуы. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр ӕрыстой сӕмӕдӕйттӕ росфӕндаг. Цалдӕр хатты политбюройы дӕр рахастой решенитӕн ӕз фӕндзайӕм азты кӕрон дӕр сӕмӕдӕйттӕ фӕндаг арӕзт ӕрцӕуы ӕмӕ уымӕн ӕфсӕддон нысайнаг уыдис. Уый уый тыххӕй нӕ сарӕзтой ӕмӕ мӕнӕ ды махӕн тӕригъӕд кодта чидӕр Хуссар Ирыстонӕн. Фӕлӕ йӕ сӕйраг фарстатӕ чи вӕрдтой, уыдон уыдысты ӕфсӕддон адӕм. Плиты Иссӕйы хъуыддӕгтӕ, стус хъуыддӕгтӕ, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы мидӕг уымӕн мӕ уыдон зыдтой. Уыдис ахуыртӕ Москаленко уыдис мӕ ахуыртӕ фӕндзай фарастӕм азы мидӕг мӕ дыууӕ танкы рарвыстой. Мӕнӕ война грузинская кӕхон сӕуылты. Дыууӕ танк рарвыстой. Мӕ сӕм кастысты, азилджысты, джерзилджысты, мӕнӕхъӕн дунейы прокатӕн ныццыдис. Мӕ дам, стӕй Москаленко басыди мӕ Къаболоевмӕ басыди мӕ афтӕ журы, мӕ дам, нӕ министр, ӕфсӕддон министр, дам, уыдӕттыл нӕ хъуыды кӕны, нӕ истам куы рсуа Туркы ӕфсадимӕ нӕ хӕссын куы бахъӕуа сисӕм, уӕд дам уырдӕм та куыд скӕуылты дам цӕппӕрджыстӕм мӕ уымӕн ӕфсӕддон нысайнаг уыдис, ӕфсӕддон нысайнаг. Мӕ исӕ раст ӕвӕрдта, мӕ ӕфсӕддонтӕ раст ӕвӕрдтой уыцы фарстатӕ, мӕ сӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ, фӕлӕ йӕ идеятӕ, йӕ сӕйраг хъуыддаг советон рӕстӕджы уый рутиныл баст у, мӕ сӕрд дӕр уый тыххӕй радтой. Мӕ бирӕмӕ куы басыдис, мӕ йын сӕ куы разырдта, зӕгъгӕ, мӕнӕ мӕ Москвайы мидӕг уӕд дам, фесхъиудта йӕ мысинӕгтӕм, Рутен фыссы, мӕ дам афтӕ журы, сымах дам дуар дӕ гом кӕнут Уырыссӕн Гуырдзыстонмӕ. Мӕн дӕсӕм азы та мӕнӕ иугӕр куы расидтысты адон ӕстдӕсӕм азы дыууын ӕхсӕзӕм мӕйы мидӕг Жорданияйы власть куы расидтысты, уӕддӕр Хуссар Ирыстон не спочинаться кодта зонутӕй, мӕ жалмӕ уӕнгӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕ сфыссы иу газет, хӕвид Гуырдзыстон меньшевикты газеты. Газет уыдис «Кавказское слово» дыууын ӕхсӕзӕм марты ӕнудӕсӕм азы, ӕнудӕсӕм азы. Геноцид нырма нӕ уыдис, геноцид уыдис июны мӕйы дыууынӕм азы, иу фӕсвӕстӕ. Каждый день с разных мест получаем такие сведения, которые доказывают, что Грузия лишена призора заботливой руки. Только этим объясняются те происшествия, которые наблюдаются в так называемой Южной Осетии. Этот край в действительно отпал и не подчиняется его правительству и законам. Вся власть в этом крае сосредоточена в руках Осетинского национального совета. В Джавском ущелье, куда не входит наша администрация даже ногой, царит полная анархия. С Ляхского ущелья через Горный Рухский перевал Осетинским национальным советом прокладывается огромная дорога к Северному Кавказу, то есть к России. Осетине открывают русским новые дороги в Грузию, а ключи дверей кладут себе в карман. Этот путь пройдет через Карталинию и перережет Грузию на две части. Навидеров таршидис. Шванде, вачайна туйна юшхоттача. Иугӕр Гуырдзыстонӕн сӕ фыдвӕндтӕ куы нӕ фӕрӕстмӕ сты ӕмӕ Ручъы тъанел арӕзт куы рцыд, уӕд ирон адӕмӕн фыддӕрадӕн цытджын ӕгъдауӕй йӕ бакӕныны фадат дӕр нал радтой. Фӕндаг райдыдтой ӕвдай ӕхсӕзӕм азы. Арӕзт фӕцис ӕстай дӕс азы фӕстӕ, ӕстай ӕхсӕзӕм азы. Ӕстай цыппӕрӕм азы та тъунел нӕуи фегом сты кӕрӕдзимӕ, бирӕтӕ митингӕй хъуыды кӕнын чусран басыдысты, уымӕ дыууӕ Цӕгат Ирыстонӕй чи сыдис ӕмӕ Хуссарӕй чи сыдис, уыдон тъунелыл фембӕлдысты усран. Стӕй дыууӕ азы фӕстӕ фӕндагарӕзт ӕрцыдис. Ермӕ мӕ ӕз райком партийы куыстон мӕм фӕсидтис, Косты Хъалцег уыдис райкомы фыццаг секретарь. Мӕ мын афтӕ журы, цытджын ӕгъдауӕй тъунел хъуамӕ байгом кӕна, бирӕ адӕмтӕ нӕм ӕрсӕвдысты, Уӕрӕсейы дӕр ӕндӕр дӕр ай стыр вазыгджын хъуыддаг у. Ӕмӕ план мероприятие саразын хъӕуы, зӕгъгӕ, мадзӕлтты план саразын хъӕуы. Мӕ бирӕ бакуыстон. Ӕз хъуыды кӕнын, мӕнӕ мӕ къухы хъуамӕ фенын кӕнон, хуынды гӕххӕттӕ дӕр сӕттӕ уыдысты. Ай хуынды гӕххӕттӕ. Мӕ мӕнӕ афтӕ фыстой, уважаемый товарищ, уӕлиаджы уыдис ахӕм фыст Ирӕ Ирмӕ фӕндаг ацыд, мад дыууӕ фыртыл нӕ тыхст. Уважаемый товарищ, Джавский райком партии и Джавский районный совет народных депутатов приглашают вас на торжественное открытие Транскавказской автомагистрали. Праздник состоится. Мӕ джамы дис стай ӕхсӕзӕм азы мӕнӕ фыст ис, фӕлӕ число джы нӕ уыди, шӕмӕн. Фӕстӕмӕ фӕстӕмӕ кодтой. Алчидӕр басӕттӕ кодта. Мысыр сыдтӕн. Шаллухты Мельсикы алчидӕр ӕй зоны, мӕ Мельсик ахӕм дзӕбӕх сценари ныффыста. Мӕнчы диссӕгтӕ уыдис, диссӕгтӕ. Ирын адӕм ӕртымбыл сты усран, мӕстӕй къаритъайыл ӕрбасыдысты Гуырдзыстоны рдыгӕй сисӕм ахӕм арӕзт уыдис сылгоймаг мӕ нӕлгоймаг. Ома царица Тамар ӕмӕ Тамар паддзах ӕмӕ Давид Сослан. Ӕмӕ сӕ рахицӕн кодтой. Стӕй уалынмӕ чидӕр хъӕр кӕны, мӕнӕ Рутен ӕрсыдис, мӕ Рутен рахызтис, ӕндӕр бастис, мӕ алы кодтой. В общем, тынг диссаджы хъуыддӕгтӕ уыдис уыцы ран, афтӕ арӕзт нын уыдис, алцӕмӕ дӕр сӕттӕ уыдыстӕм. Ӕз даже музеймӕ ныццыдтӕн, мӕ къоритӕ дӕр ссардтон. Цӕгат Иристони музейи мидӕг. Сӕмӕй бӕхтӕл ӕрбассӕуй, куд ӕрбассӕуджысты, артисттӕ чи удженис, усварсатӕ иудӕр кодтон. Мӕй рашыдис не гом кӕныс, дыууӕ мӕй рашыдис не гом кӕныс. Мӕ ӕз дӕр, ой, лӕг дӕр, Мельсикимӕ уед кодтам кӕрӕдзимӕ, иу фӕрӕздӕр нӕ бафыстой уый тыххӕй, фӕлӕ Мельсик афтӕ сарӕзта уӕддӕр. Ерын, стӕй иу хатт сыстадтӕн, ӕз афтӕ зӕгъын, адӕмы сӕмӕ ссӕм, адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕм ӕмӕ цӕй сильверстис. Абон дам мӕ мупкъыл фӕсидтысты мӕ дам Гуырдзыстон загътой, кой дӕр ӕй ма скӕнут, никаких торжественных открытий не уыдзӕнис. Мӕ тынг хорз зонут, декабры мӕйы стай хафта, мӕнӕ сыма гыццыл исты куы рсӕмбойд, уӕддӕр ӕй хорз зонут, уӕддӕр ӕй цытджын ӕгъдауӕй гом кӕнын байдайынц. Мӕ уид хохӕм стыр дӕсаздӕргъы фӕкуыстой, сӕрӕмонты нӕ адӕм хӕумӕ бӕллыдысты, ме нӕ бауагътой. Сӕмӕ махӕн нӕ зӕрдӕты мидӕг хӕусы хорз уыдаид уый ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрдаиккой хӕйтхӕй. Вот йӕ гом кӕнынӕй фӕстӕмӕ дӕр иуылдӕр, стӕй сау хатт уый фӕстӕ ӕхгӕнын кодтой. Уый дӕр ус хъуыддӕгтӕ зонут. Мӕ уыдон та сты иуылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рутины хъуыддӕгтӕ. Мӕ ма цы зӕгъын фӕнды, ӕхсызгон у фӕстаг рӕстӕджыты мӕнӕ телеуынады хӕсы фарстатӕм сӕ хъус кӕй ӕрдардтой фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр дӕр уыдысты. Набоны темӕйы рутины тыххӕй разурдзыстӕм Гаглойты, уымӕн ӕмӕ 2008 азы рутиныл хӕс кӕны йӕ райгуырдыл юбилейон азын у 130 азы. Хъыгагӕн, рагӕй фӕстӕмӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй рутины юбилейтӕй сӕ иу банысан кӕнӕм. Фӕлӕ ма акӕсут иууылдӕр ацы уӕззау уавӕрты мидӕг уыдыстӕм. 2007 азы дӕр сӕттӕ кодта, фӕлӕ ныл ссыдис, уый дӕр зонут. Къӕлиндар дӕр рауагътон. Рутины номыл мӕнӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ис. Кстати, мӕнӕ ӕвсӕны ныхас зӕгъон, сӕрӕнбонты мидӕг йӕ бӕллиц сӕмӕ уыдис, кӕддӕр мын ӕй Уасу дӕр бакастис. Ам дыууӕ ӕмдзӕвгӕ бакодтон ӕз Рутенӕн. Уымӕй мӕ тынгдӕр цы ндавы, карздӕр цы хорзыл кӕуын, сихор куы хӕрин ысдзӕуы, хсӕвӕр цӕвӕджы хъӕуы. Кӕсут ма йӕ бӕллиц сӕви уыдис. Цы хӕсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ма зӕгъгӕ тохӕм ис, кӕсут ма, йӕ сӕрд адӕмӕн куыд снывонд кодта. Скъолайыл, бандоныл бадгӕ, бахордтон чемӕдӕр арт, адӕмы саудалынг цардмӕ сомбон куыд дарон цырагъ. Уый нашы дыууӕ хъуыддаджы сыххӕст кодта. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, уый ӕрмӕст мӕ фӕндон нӕу, уый ӕрмӕст йӕхиуӕтты хъуыддаг нӕу, фӕлӕ мӕнӕ мӕнмӕ бирӕ чидӕртӕ уый фӕстӕ мӕнӕ фыццаг депутаттӕй дӕр сырдта, абоны депутаттӕй дӕр журынц бирӕтӕ, зӕгъгӕ, йӕ юбилеймӕ хасы туннель йӕ номыл саразын хъӕуы. Ирма уыныс иу ныхас зӕгъон, мах ныстуан куы ныффыстам, депутаттӕ, ме газеты мидӕг мӕ ном ныммыхуыр кодтой. Йӕ бынатон ныммыхуыр кодтой нӕ интеллигенцийы минӕвӕртты номӕттӕ иу ахӕм, ахӕм хуызы мидӕг. Ну, лӕгвӕччӕгӕн сӕмӕ ӕнӕвӕйнбойдӕн ӕнхъӕлы нӕ уыдон дӕр. Мӕджы мӕнӕ куыд фысси, куыд фыссы нӕ интеллигенция минӕвӕрттӕ йӕхи стыр чи хоны, уый Тъонел не культурно-массовый объект, чтобы присваивать ему что-то имя. Хорз адӕм. Номитхӕй сывӕрын байдайын, мӕ ма социалон хызӕджы мидӕг афтӕ, афтӕ ныууазын хъӕуы, Ручъы тъунел Роснӕуы фысты. Ручъы тъунелыл мах ном куы сӕвӕрӕм, уӕддӕр Ручъы тъунелӕй баззайы Дженис. Ӕрмӕст ма йын у Дженис, значит, Рукский тъунел имени, значит, Рутена Гаглоева. Тъунелтыл та нӕмттӕ кӕй вӕрынц, уый сисут, уӕртӕ интернетмӕ бассӕут. Далӕ дард скӕсӕны, Дальний Востокы абон дӕр, уый вообще диссаг у, куыд ӕй ныууагътой, Сталины номыл тъунел ис. Сталин номел баззадис. Тъунелтыл дӕр ӕвӕрынч, Калашниковы ном сывӕрдтой ӕртӕ войны заводы ӕмӕ культурно-просветительный учреждение. Алш метроты дӕр ӕвӕрынч, ӕфсӕнвӕндӕгтыл дӕр ӕвӕрынч, мӕ цӕвӕрынч уый тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр цы сӕ ном сӕнусон кӕной. Мӕ хӕум йӕ бахизӕны бюст куы мӕ сывӕллӕттӕ куы суой сомбоны. Аба херы мӕнӕ мӕнӕ ху чингуытӕ дӕр бирӕ фыст уыдис, аба скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ сывӕллӕтты бафӕрсӕд, ӕндӕрайӕ базоной рутен чи уыдис ӕви не базонджысты, нӕ. Уымӕн мӕ хӕудон ахӕм мӕ усрон йӕ бахизӕны мидӕг йӕ цырд куы астӕуӕй уӕлӕмӕ, уӕд сывӕллӕттӕ кӕнод, фӕндо кӕнод уырыссӕгтӕ куы суой, ай та кӕй уӕдӕ иуылдӕр зонджысты. Мӕ ма усрон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй Ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уым ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа фӕйнӕг. Мӕ фӕйнӕгыл хъуамӕ фыст уа ӕрмӕст Рутены номыл, нӕй, тъунел йӕхӕдӕг хъуамӕ уа Рутены номыл, фӕлӕ хъуамӕ ранымайӕм Плити Исайы ном дӕр хъуамӕ зӕгъӕм. Акъацев Владимиры номыл нӕмӕнгӕ зӕгъын уымӕн мӕ Цӕгат Ирыстоны фыццаг секретарь уӕвгӕ тынг бирӕ фӕтох кодта, тынг бирӕ фӕсырдта. Билары, Билары ном дӕр же ныффыссын хъӕуы, ныхас кӕнын дӕр нӕй Къаболоевы ном дӕр. Бирӕ кӕйдӕрты. Уӕртӕджы Ленинграды ӕхсайӕм азты мидӕг хӕуысран проект арӕзтой уже нырма Къаболоев нӕ уыди секретарь, афтӕмӕй мӕ Ленинграды ленинградаг инженертӕ фӕндагыл ахаудтой ӕмӕ амардысты ӕртӕ. Ӕмӕ сын мӕрдты рухсагад Хъырым Саулохты, уый сын йӕхи хсӕвӕртӕ чысыл фсӕйнаг цырт дӕр сывӕрдта хаусы рукъ, уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Ома хаусы фӕйнӕгыл тъунелы бахизӕны хъом ӕппӕт дӕр фыста, кӕсадзы, чи йыл тох кодта, куыд ыл тох кодтой, чи таджы бахастой сӕ хайбавӕрд. Фӕлӕ нӕ уый та мӕнмӕ афтӕ кӕсы растдӕр уыдженис ӕмӕ иугӕр ыл йӕ юбилей фыццаг хатт ницы ахӕм мӕнӕ ахӕм условиты мидӕг мах ӕмбӕлӕм Рутенӕн мӕ куы сӕвӕриккам ӕви Рутены номылӕй куы скӕниккам, уый уаид тынг хорз хъуыддаг. Нӕ сӕгаттаг ӕфсымӕртӕ дӕр нӕ бамбарджысты. Бузныг сӕ зӕгъын хъӕуы, кстати, уый тыххӕй. Иугӕр мах аскъуыддӕгтӕ куы ныффыстам, уӕд уыцы комиссия чи уыдис, уыдон уыцы фарста систой. Биларӕн уже йӕ юбилей ацыдис ӕмӕ уыцы фарста махӕй цалдӕр хатты министримӕ ныхас кодтон Цуциты Асланимӕ, зӕгъгӕ, раст нӕ кӕнут, ме стӕй Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Аслан мӕнӕ фӕзырдта ӕмӕ мын загъта, Хъазбег, мӕнӕ фӕстаг комиссияйы систам, мах асфарстам, мах нал ӕвӕрӕм уыцы тъунелыл рутены. Мӕ раст бакодтой, бузныг сӕ тыххӕй, кӕй нӕ бамбӕрстой. Номдзыд уӕвын алкӕй дӕр фӕфӕнды, уый тынг хорз у. Фӕлӕ искӕй ӕнтыстытӕ хи бакӕнын та лӕджы ном ӕгадгӕнӕг вӕййы. Гаглойты Рутен йӕ адӕмӕн лӕууыд цырагъдарӕй. Гъе уымӕ гӕсгӕ абон йӕ бирӕ лӕггӕдтӕ рох не сты йӕ раттӕг адӕмӕй. Фӕлӕ банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ кӕй нӕ хъӕуы ивын историон цаутӕ, гъе та сӕ сзыгъуыммӕ кӕнын.